Şimdi mesela siz biliyorsunuz ama Reels'larım bazen böyle keşfete düşüyor ya. İşte inanmayanlar oluyor. Saç baş yapılı karavanda yaşadığını iddia ediyor ama diyorlar. Yani neyim eksik çok şükür. Niye yapmayayım? Bugün iyi bir güneş koruma sürmeliyim. Çünkü yaklaşık 600 kilometre yolum var. Yani tek günde mi yaparım bilmiyorum. Ama yapsam fena olmaz. O yüzden bugüne herhangi bir planım yok. Gezme gibi. Mümkünse ana yoldan gideceğim artık. Çünkü feribota yetişmeliyim. Aslında bu Ancona'ya kadar da çok güzel yerler var. Tabii Venedik var mesela arada. Venedik'e yıllar önce gittim. O yüzden şu an çok şey değilim. Ama sizin için gitmek isterdim. De karavanla çok zor tabii ki. Oralarda park da zormuş. Onu iyice bir araştırıp hani karavanda nerede kalırım diye ondan sonra gitmek lazım. Şu an zamanım kısıtlı olduğu için o topa girmiyorum. Burası beni bayağı toparladı. Yani bence iyileştim. Sadece su içmeyi unutmamalıyım. İçtin mi kızım? Susamış benim kızlarım. Gidelim mi artık? Sevdik mi burayı? Çok araba var diye bağlıyorum. Çünkü gelen giden çok oluyor. Şu manzarada çayımı içeyim. Sonra gidelim. Bayağı hazırım. Neyse bir saatte tüm işimi bitirdim. Kahvaltıda yaptım. Hava çok güneşli. Sadece çöpüm bisikletin içinde. Yani yol üstünde bulur muyum bilmiyorum. Bugün yolumuz uzun arkadaşlar. Yani inşallah yani yaklaşık 600 kilometre ve gidebildiğim kadar gitmek istiyorum. İnşallah bugün. Çünkü yarın akşam feribotum var. Yine bir olaya sebebiyet vermemek için. Normalde görmek istediğim birkaç yer vardı ama yani buralardayız inşallah hallederiz. Başka zaman yaparız diye düşünüyorum. Aşırı vlog çekeceğimi düşünmüyorum yolda. Çünkü yol ilerlesin istiyorum. Ama böyle çok güzel manzaralar bulursam, yani bulursam değil görürsem çekerim tabii ki. Şu anda burası Julian Alps diye geçiyormuş. Şu anki İtalya'da bulunduğum yer. Çok güzeldi. Ben dinlendim. Biraz rahatsızdım biliyorsunuz. Dinlenmiş oldum. Kendime geldim. Kendimi de çok yormadım burada. Çünkü yolum uzun. Şimdi inşallah asıl tatil yerime gidiyorum. Allah nasip ederse. Pompon yerine kuruldu. Sütlaç arkada. Muhtemelen sütlaç yine burada oturur. O yüzden oraya bağladım. Şu anki bulunduğum yer Tarvisio bölgesi, İtalya'nın. Bu göl bayağı ünlüymüş burada. Bu arada çok gelen giden oluyor. Ama ben ilk gün gittim, bir daha gitmedim. Yüzmedim de. Şu çöpten kurtulmalıyım acil. Tüm otoban boyu çiçekli sepetimde çöple gitmek istemiyorum. Evet, herkes yerini aldı mı? Arabayı çalıştırınca geliyor. Dedim ya burası normal bir otopark. Ama daha çok karavancılar ve konaklayanlar geliyor. Bu küçük o arabalar olduğuna da bakmayın. Çoğu konakladı burada. Bak şimdi önden gidene. 2 motor, bisiklet. Şimdi bir süre böyle virajlı yoldan gideceğim.
Sonra otobana bağlanacağım inşallah. Ya bu mecburi, bu göle gelmek için zaten bu yoldan gelmem gerekiyordu. Burada mağara mı varmış? Burası da geziliyordur herhalde. Bak cave yazıyor ya. Ya size çekim yapmayayım diyorum ama şu yolların güzelliğini de göstermeyeyim mi? Çöp var. Yani böyle yolda aceleniz yoksa otobanları kullanma seçeneğini tıklayarak böyle güzel yollardan gidebilirsiniz. Ben turumda ülkeler arası geçiş yaparken genelde otoban kullanmıştım. Kendi ülkenin içindeki güzel yolları keşfetmeye çalışıyordum. Yani bir yerden zamandan kazanmam lazım. Her ne kadar Avrupa yolları bu otoban olmayanlarda çok güzel olsa da yine de size zaman kaybettiriyor. Çünkü virajlı oluyor. Orman içi olursa özellikle yağışa yakalanabiliyorsun. Yani motosikletler için diyorum. Ya da böyle her ülkede kendine bir nokta seçeceksin. Sadece bu yolu göreceğim diyeceksin. Çünkü tamamını bitirmek için full time gezgin olman lazım. Şu motorcuları görmek isterim ya, o virajda nasıl çıkıyorlar. Durabiliyor muyum bakayım. Çok keskin bir viraj çünkü. Bazı yerlerde bu nehir kurumuştu. Bayağı uzun normalde. Ya çok uzun süre bu nehrin kenarından gidiyorsun ama dediğim gibi çoğu yeri kuru. Nadir yerlerde var. Oralara da böyle karavancılar çekmiş falan. Mesela arkadaşlar, buralarda güzel olan ne biliyor musunuz? Doğanın güzelliklerini insanlar belli kurallar dahilinde kullanabiliyorlar. Yani tamamıyla bir yasak yok. Yasak olan şeyler var evet, ama bu tamamen doğanın korunması için ve sürekliliği için. Yani diyor ki tamam, aracınla girme ama gir, bisikletinle gir. Mangal yap ama bir mangalın üzerinde yap, yerde yapma gibi, örnek veriyorum. Mesela şu an arkamda kuyruk var. Bisikletlerden ötürü. Yolda çok virajlı olduğu için geçmek istemiyorum hemen. Ve kimse kornaya basmıyor. Kimse hışımla geçmeye çalışmıyor. What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19
I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question is Biraz yokuş burası. Burada restoranlar falan varmış. Yani bana da aslında çok uzak değilmiş. Bir 15-20 dakika falan. Ama dün hiç çıkmak istemedim. Gezmeye de yer bırakalım değil mi? Bayağı bak yanda şeyler falan var. Giyim mağazaları. Ay yine şu gıcık olay. Bunlar bize kart veriyor. İleride ödeyeceğiz. Thank you. Bu olayı sevmiyorum bak. Genelde hep hata verdi bak motorlayken. Bizimkine bakın şimdi. Sütlaç. Ay çok eğleniyorum. Ne haber? Kızım. Miau. Miau. Pompon bilgisayarımı kapatma kız. Ya demin durdum. Şey için durdum. Bir tane internet paketi satın almam gerekti. Normalde ben eSIM... Dur kız beni konuştur. eSIM satın aldığımda limitsiz alıyorum. Yani günlük limitsiz plan alıyorum. Ama YouTube yüklediğim için o limitsiz sanırım bir yerde yine de takılıyor. Çekiyor internet ama yükleyecek şeyde olmuyor. Dur hayır gelme. Pompon gelme. O yüzden günlük bir plan aldım bu sefer. Ya şu şey olayını yapmak çok iyi fikirdi de çok maliyetli oluyordu bu. Hani uydudan alıyorsun ya, neydi onun adı? Starlink. O olsaydı böyle yollarda uğraşmazdım. Gerçekten hele son birkaç haftadır uğraşıyorum yani. Yani bir bilseniz şu videoları yüklemek için neler yapıyorum, daha çok izleyip böyle beğeni bırakırsınız, uğraşmış kız diye. Neyse. Bak mesela hala %77'de. Neden acaba? Bağlı halbuki. Ay bu da kucağıma gelmek istiyor. İyi gel bari. Çok şükür kaç kilometremiz vardı? 498 kilometre kaldı. Havada bir sıcak. Bir sıcak. Aa, lastiğim düştü. Sütlaç lastiğim düştü kız. Ana. Can I? Evet aldım. Kızım ağlama ya. Yani suyu maması arkada, istese gider alır. Kumuna da ulaşabiliyor, çiş yerine. İpi uzun çünkü. Şu an muhabbet edesi gelmiş. Sıkılmış olabilir. Bir saattir falan uyuyorlar. Kızım. Ağlama. Ne yapalım? Orası da serin. O genelde orada oturuyor. Çünkü cam açıyorum ya böyle karşılıklı. Orası güzel esiyor. Biraz gitsin. Hevesini alsın, sonra yana. Ağlama. Yani kaç tane
viyadük geçtim, kaç tane tünel geçtim sayamadım. Yani bir saatten fazla oldu bence ben çıkalı. Saate bakmadım ama o yüzden de internetim çok iyi çekmiyor olabilir. Sürekli tünel geçiyorum. Lastik patlamış. Görüyor musunuz? Ve sütlaç ortalığı yıktı arkadaşlar. Gerçekten ortalığı yıktı. O yüzden durdum. Bayağı lastik patlamış. Güneşin de alnındayım ha. Ne olacak şimdi? Of of of. Var ya, sütlaç ağlıyordu resmen ya. Ne oldu diye durdum. Harbiden lastiğim patlamış. Eyvah eyvah yani. Acaba ben bunu en yakın benzinliğe kadar şişirebilir miyim? O kadar da sıcak ki şunu bir koyayım da dışarı. Ay, İnşallah var ya şunun şarjı vardır. Şu an ben şimdi adak üyesiyim. Onlar yapıyor herhalde bu işleri, değil mi? Uf, çok sıcak. Olaya bak. Şunu kaybetmeyeyim. Hala gidiyor ha. Tutsi boktan veriyor hala. Ne yapacağız? Heh. Yes, I have spare one, by the way. Do you have a spare tire with you? Yes, yes, I have, and I am at the emergency line right now. Okay, and you need help to change the tire? Yeah. Okay, write down emergency. A camper van. Okay. Yeah. The color, black, blue, white? It is white and green. Okay, so you're alone on a dirt. Yeah, and it is I very need a hot. telephone number to call you back. Okay, let me tell you, it is a German number. 349. Yeah. Okay, so flat tire. So just need a position, then we can send you someone. What's the highway number? I think, how can I know? I don't know. Let me check. It should be A4. A4. Every 100 meter you can see a little white sign. Usually it's on the middle guardrail. Okay. It is A4W or 759. No, that's too much. Should be like on the top there's like the Roman number. It's like 400 meters, and on the bottom there's like the kilometer indicated. It's like a sheet of paper sign. Let me check the other sign then, because it was small like Roman number and Arab number. okay. Indicates always the kilometer point with meters. So it's like 42 in the bottom and like a X, yeah, or In the emergency line. This sign should be usually on the guardrail in the middle of the road. O kadar hızlı geçiyorlar ki bunlar düşüp duruyor ya. Kuzucuğumun başına gelenler. O lastik daha da inmiş. Yani şişirmeye çalıştım biraz ama maalesef.
kıpkırmızı oldum ya. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Şu kız var ya, bu sütlaç hanımefendi. Bu kız ya ermiş ya bir şey. Yemin ediyorum, bak olayı anlatayım şimdi. Şu an Adak'ı aradım. Adak, A-D-A-C. Alta yazarım ne olduğunu. Detayı anlatacağım sonra size. Gidiyordum. Yine ben işte size vlog çekmeye başlayınca konuşmaya başlıyor ya. Neyse kapattım. İnanın niye durdum aslında biliyor musunuz? Sütlaç ortalığı yıktı. Miyav miyav. Ama var ya öyle bir bağırıyor ki. Dedim ki acaba dedim arkada ya. İpime dolandı. Ne oldu? Öylesine bir bağırış yok yani. Dedim ne oldu ya dedim. Acil şeye çektim. Emergency line'e çektim. Hayvana bir şey oldu dedim herhalde. Neyse baktım hiçbir şey yok bunun. Sonra bir koku almaya başladım. Bir baktım lastik. Yo. Önce siboptan sandım ama şu an değil. Sibopu ittikçe herhalde şey geliyor, dışarı geliyor. Normal olarak herhalde. Tüm camları falan açtım. Arkadaşlar karavanın içi iyi. Dışarısı aşırı sıcak. Şey yine düşmüş benim ikaz şeylerim. Neyse biri ayakta. Sütlaç Hanım. Ve ben maalesef çok anlamıyorum böyle lastiğim patlayınca falan. İşte öyle bir dengesizlik de hissetmedim. Bilmiyorum durunca mı daha da indi ama şu an bir yerinde yarık var mı falan filan hiç bilmiyorum. Çünkü hareket ettirmedim. Yani altta kaldıysa eğer haberim yok. Şey dedi Adak'taki her 100 metrede bir rakam olur Roma rakamıyla falan dedi ama şimdi gördüm bak bu tarafta yazmıyordu. Karşıda 476 yazıyor. Bak size de göstereyim. Hani konum belli etmek için. Şurada bir tabela var görüyor musunuz? Orada 476 yazıyor. Yani buradaki tabelada da yazıyor aslında Emergency Line 475 gibi bir şey yazıyor. O değil dedi adam ama bence bu. Bence bu yani. Olana bak ya. Bir de ben feribota gidiyorum biliyorsunuz bu sefer. Neyse çok şükür. İyi ki şu Adak üyeliğini arkadaşlar yola çıkmadan yapmışım. Yani reklamsa reklam. Haberleri yok. Paramı ödeyip yaptırdım bu arada. Yoksa şu an ne yapacaktım pazar günü? Haydi buyurun. Pompon kustu. Hani böyle bir şey üst üste olacak ya. Hoş bu kusuyor arada yolda da. Suyu da şimdi içmişti. Tüm suyu da çıkarttı geri. Mamayla. Kız ne oldu? Midem bulandı. Ha, sen demin ondan kaçma girişiminde bulundun. Demin bir yola atladı. Herhalde kusası vardı. Ne yapalım biz de beklerken ne yapsam? Yemek mi yapsam? Bir şey yapayım ya beklerken. Allah'tan şöyle cepler var. Tam size diyecektim videoda. Kameram şarjlıydı, üşendim. İtalya otobanında çok sık böyle cep oluyor. İçeri girdiğim. Bayağı sık oluyor bu arada. Hani bir şey olduğunda anlık durmaya ya da bu tarz bir şey olduğunda. Bugün de ne güzel kombin yapmıştım. Ziyan oldu. Daha fazla koplu duramayacağım buralarda. Güzel süslemiştim kendimi. Halbuki. En iyisi zamandan kazanalım. Ben yiyecek bir şeyler yapayım bir yandan. Ne de olsa bir yerde duracaktım onun için. Yani şeyde bana SMS geldi talebiniz oluştu diye Adak'tan. Ama tabii henüz biri atandı mı bilmiyorum. Yarım saat oldu. Biraz su dökelim mi sana? Hadi su dökelim mi kızım? Oo, serinlesin. Sana da dökelim. Bak o serinde yat. Tamam. Hop serin. Tamam. Bak ne güzel oldun. Hop. Biraz daha uzarsa kendi kafama da şuradan aşağı dökeceğim yine gerçekten. Biraz tutar. Aracın şeyle bilgisi
adresine bakalım değil. Camp ve Wohnmobil. Haha, Okay. Wohnmobil. Plaka numarası Türk. Evet. İstanbul plaka numarası 34. Net ağırlığı Evet. 2500 kilo. Azami yüklü ağırlığı doğru. 2800 kilo. Uzunluğu kaç? Bir tane aparat var motosiklet taktığım. İkisi birlikte 5.90. 5.90. Tamam. Hı hı. Peki Size ne yardımcı kadar olabilirler, sürer? oldu mu? Gelmeleri ne kadar sürer? Hemen bir saati geçmez. Zaten bir saat oldu. Ben bir Çünkü saattir bekliyorum. Yani 40 dakikaya kadar gelir dediler. O yüzden ben o arada mola vermiş gibi bu konuya takılmadan yemek yapıp yiyeyim. Sonra bir daha mola vermem. Direkt giderim inşallah, bir aksilik olmazsa. Benim ruhsatta hiç öyle en boy falan yazmıyor arkadaşım. Kadın yazar dedi ama yazmıyor. Koltuk sayısı yazıyor. Ağırlığı yazıyor. Yılı yazıyor falan. Ne yapalım? Bunlar da yolda olmanın tuzu biberi. Yani Allah'tan var ya, ben feribot biletini bugüne alacaktım. Dedim ki sabah erken çıkar yetişirim. Ama bunları da düşünmek lazım. Erken çıksaydım da patlayabilirdi bugün olsaydı. Yarın Allah'tan bilet. Ama tabii hala çok yolum var. Yaklaşık hiç durmazsam 4 saat yolum var. Ve hava kararmış olacak muhtemelen. Menemen yapmaya karar verdim. Çünkü 40-45 dakika sürecek. Bence fazla sürer gibime geliyor ama bari yemek işini aradan çıkartayım. Çay da mı yapsın? Ortam az sıcak değilmiş gibi bir de. Alev alev. Yani yoksa bir de yemek yemeye duracağım. Muhtemelen pizza falan yiyeceğim. İtalya'da ne bulurum şimdi? Otobanda. En pratik. Beni şu an ancak çay toparlayabilir. Dörtlüm yanarken de hiç menemen yapmamışlar. İnşallah burada değiştirirler ya. Çekici falan uğraşmak istemiyorum. See you, bye. Şimdi biri aradı. Buradan. Biraz çünkü İtalyan aksanına benziyordu İngilizcesi. 35 dakika sonra oradayım dedi. Çok mutlu oldum. En azından aradılar. Bu arada ben hemen şimdi yemeğimi yiyeyim. Değil mi kız? Bak sütlaçın sesi nasıl kesildi arkadaşlar. Vallahi ben durana kadar çığlık çığlağıydı ya. İnanamıyorum yani. Vallahi hala şoktayım. Resmen bana haber verdi hayvan yani. Bunu yemek molası vermiş gibi düşünmek istiyorum. Çay da içeceğim. Gelene kadar yani böyle oyalanırım. Yani Allah'tan şu biraz güneşi kesiyor. Şu an var ya, otoban yer yanıyor. Az önce pompon kaçtı. Kamera açık değildi. Tabii anlık koştum peşine. Ayağım yandı resmen. Menemen yaptım. Şu an koymadım. Dün canım çekiyordu. Hastayım diye yapamamıştım. Bugün iyiymiş. Ne yapalım? Elimle yesem ayıp olur mu size? Sütlaçın haline bakın ya. Pompon da böyle. Ne yapalım kızım, az sonra gideceğiz ha? Vallahi her şeyde bir hayır vardır. Ben tek seferde gitmeyi planlıyordum durmadan. Yani mola hariç. Vallahi şuradan herhalde kafamdan aşağı su dökeceğim gerçekten. Arayan adama dedim, yedek lastiğim var dedim. İnşallah kısa sürede hallolur.
şu cepte. Hepsinde çöp kutusu da var. Benim şeyler düşmüş. Güneş, güneş, güneş. Güneş tepede. Ben her an kalkışa hazır olayım da belki çekiciyle götürecek mi, ne yapacak bilmiyorum. Hadi gel. Git, işin varsa şurada yap lütfen. Koş. Hemen hemen hemen. Oy, benim tüy yumağım. Hah, var. Sıcak. Şurada güneşte kalmasın. Demin de telefonum kapandı. Hello. Dur kızım. Dur bir şey yok. Gel kucağıma. Despertar. Yes, I have. It's under the car. Baksanıza. Yes, it is there. Burada yapacak inşallah. Sütlaç. Ne haber kız? Aferin benim kızıma be. Çok sıcakladın ama ne yapalım? Gidiyoruz. Hem öğrenelim. So you are a traveler. How much kilometers do you paid? Do you know what happened to this? Do you understand? This, what is this? No. No, this is not. Bir şey görünmüyor. There's no sign of anything. Adam da demin bayağı uğraştı ya stepneyi çıkartırken. İnşallah koyabilir yerine. Bana şey dedi, yerin varsa dedi, hani içeri koyayım dedim. Yerim yok, içinde yaşıyorum. O değil, lastikte bir şey göremedim ben. Siz gördünüz mü? Do I need to push it? Wait.
Ben neyse adamın eline ayağına çok dolanmayayım arkadaşlar. Şuradan görebildiğiniz kadar. Okay. Take the triangle. Okay, I will. Dördü çeyrek geçe kayıt bıraktım. Saat şu an 7. Yüzüme su döktüm de çok sıcak. Hazır kimse yokken şuradan bir çıkalım. Neyse çok şükür. Geç olsun güç olmasın. En azından yedek lastiğim vardı çünkü bugün pazar arkadaşlar. Herhangi bir şey ödemedim bu arada. Bir kağıda imza aldı. İmzadan sonra gidebilirsin dedi. Ya çocuk o değil. Lastiği 5 dakikada değiştirdi. Stepneyi çıkartıp takarken çok zorlandı. Bayağı yani. Yani hala yaklaşık 5 saat yolum var çok şükür. Eğer yorulmazsam karanlıkta da giderim herhalde yavaş yavaş. Duruma göre bakarım ya. Bayağı akşam oldu ya. Neyse en azından yemeğimi falan yemiş oldum. Bir daha durmam yemek için. Ama soğuk bir şeyler almalıyım. Bir tek suyum var çok az. Bu da benzinlikten falan olacak artık herhalde. Burada da kapanıyordur marketler. Of çok şükür. Bir an var ya, eyvah dedim bugün pazar, ne yapacağım? Şu bak alta yazayım. İnanın reklam falan değil. Yani ben normalde trenle gidecektim biliyorsunuz İstanbul'a. Ama geçen aylarda bir görmüştüm bir yerde. Hani ADAK üyesi olursan Avrupa'nın her yerinde yardım alabilirsin diye. Ve size bir şey diyeyim mi? ADAK Plus üyeliğim. Yani tam tutarı yazarım alta. Şu an hatırlamıyorum ama 100 euro bile değildi. 90-100 euro arası bir şey. Yıllık üyelik. İyi işmiş ya. Hem denemiş olduk bak. Hem sen uğraşmıyorsun. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Önce tabii bocaladım. Bir an hatırlamadım. ADAK hani daha hiç kullanmadığım için. Dedim öyle bir şey vardı. Bir de o araç için değilmiş. Yanlış bilmiyorsam. Kişiye özelmiş. Yani ben bu aracı değiştirirsem şu an yine de hizmet alabiliyorum. Yani benim adıma oluyormuş üyelik. Neyse çok şükür arkadaşlar. Allah beterinden korusun. Sadece size bir şey diyeyim mi? Sadece sıcak etkiledi. Yoksa onun dışında yani sıkıntı değil. En azından işin çözüleceğini biliyorsun ya. İçim rahattı. Ve şu yavrucaklar bayağı sıcakladı. Hele sütlaç. Zaten bugün bir gezme planım yoktu. Direkt Ancona'ya varsam güzel olur. Ama daha öncesi olursa da olur. Artık çok ileri planlar yapmak istemiyorum. Zaten çok yaptım. Ne oldu kız? Yine başladın. Aferin benim kızıma. Haberci kuş. Şimdi o yüzden sizi kapatayım. Biraz yol yapayım. Saatlerdir bekliyorum. Benzin ışığım yandı. Bir süre oldu o yüzden hiç risk alamayacağım. Benzinlik seçemeyeceğim. Nasıl olacak? Bir şey vermedi. Çatalın sağından devam edin. Ardından sağa dönün. Euro ödedim buraya kadar. Dizel 2.03 burada bayağı pahalı. Önce kartla ödeme yapıyoruz. Pompayı seçiyoruz.
oldu kızım? Uyandın mı? Size de göstereyim, belki yollarda işinize yarar. İtalya burası, biliyorsunuz. Önce şuradan pompayı seçiyorsun. Şunu. Sonra kartını tak, şifreni gir diyor. Sonra da kaçıncıdan, işte 3 mü 4 mü neyden alıyorsan onu koy diyor. Burada içmeye bir şey var mı? Yok. Kapanmış. Şuradan devam edeyim. Kırmızı butona basınca veriyor. Büyük bir buton var. Şimdi yeni kilometrelerim bununla sayılacak. Ben yine güneşe sürüyorum. Buna şiir yazacağım arkadaşlar. Şuradan bir şey alıp çıkacağım ya. İçecek inşallah. Of. Pompon suya koştu. Sütlaç mamaya. Pompon herhalde midesi hala iyi değil ya. Yemedi. Normalde hemen koşar şeye, yaş mamaya. Sütlaç kusarsın ya. Pomponunkini de yiyor şu anda. Hadi kız. Bana hep soruyordunuz ya, böyle yollarda lastiğin patlayınca ne yapıyorsun? Cevabınızı almış oldunuz herhalde. Çok şükür. Türkiye'de oldu bir iki lastik patlama işim ama şey değildi yani. Zaten her yer lastikçi olduğu için orada sıkıntı yok. Bu ilk defa başıma geliyor yurt dışında. Yani motosikletle de çok şükür kazam oldu ama şey olmamıştı. Lastik patlama işi olmamıştı. Adak beni kurtardı arkadaşlar bugün. Yoksa pazar günü ne yapardım yani o sıcağın alnında. Yine bekledim. Ama en azından birinin geleceğini bilerek bekledim. Neyse, çok şükür. Gerçekten çok şükür. Geç olsun güç olmasın. Şu an bildiğiniz 500 kilometre yol yaptım bugün. İtalya'nın kuzeyinden. Ancona'ya 45 dakika yolum kaldı. Ama herhalde daha fazla devam etmeyeceğim. Şu an böyle bir dinlenme tesisi, benzinlik gibi bir yer var. Oradayım. Çok zorlamak istemiyorum çünkü artık uykum geldi. Gel. Gel hanımefendi, gel kucağıma gel. Çocuklar da yoruldu. Artık onları da yatırayım. Çünkü saat 12'yi geçti. Yarın zaten buradan direkt çıkıp şeye giderim inşallah. Bu feribot biletimi alacağım yere. Çünkü ben biletimi online aldım da çıktısını istiyorlarmış. Hani görmek istiyorlarmış bileti. Gelip alın dediler. Oraya giderim. Bu sefer biraz daha erken varalım. İnşallah bu feriyi. Neyse, dillendirmiyorum. Ama güzel olmadı mı? Bak, Avusturya'da bir sürü güzel yer gördük. İtalya'da güzel yerler gördük. Daha güzel oldu. Şimdi şey diye düşünüyorum. Zaten bende şöyle bir kafa var. Kendime bir Yunanistan atsam hani Türkiye'ye gelmiş kadar sevineceğim. Çünkü orada kendimi çok rahat hissediyorum. İnsanlarından, ortamın, yani her yer öyle değil tabii ki Yunanistan'ın ama en azından benim gideceğim güzergahları defalarca da gittiğim için daha önce hani orada daha rahat hissedebiliyorum. O yüzden inşallah bir an önce kendimi oraya denize, öyle şimdi yatacağım. Artık bu videoyu burada kapatırım. Bu feribot işleri nasıl oluyor öğrenmek isterseniz bir sonraki bölümde direkt onları yayınlarım diye düşünüyorum. Feribotta şey yoktu, şimdiden söyleyeyim. Tabii ben son dakika aldığım için bileti, kabinlerde yer yoktu. Yani bir odam olmayacak.
Bakalım nasıl gideceğiz kedi köpek. Ya değil, bunların kum kabını falan taşıyacağım ama neyse hallederiz ya. Neler halletmedik, bunu da hallederiz. Hadi iyi geceler.